Tha an t-àm ann teicheadh às a' chidsin a-rithist, agus rudan a dhìth orm airson an ath recipe. Ach chan ann gu bùth àbhaisteach a tha mi a' dol an seo. Nuair a tha mi a' smaoineachadh air seada, tha mi a' dùileachadh ri àite a tha loma-làn tools agus tha mi a' creidsinn làn mòr. Ach na làithean-sa, tha daoine gan atharrachadh gu bhith nam bùithtean beaga, loma-làn rudan blasta, coltach ris an fhear seo. Tha an àite a tha seo loma-làn rudan snog. Na cairtean air a' bhalla, cho dathach agus rudan air an sgrìobhadh ann an Gàidhlig. Ach tha mise a' coimhead airson rudeigin sònraichte a nì mi recipe leis. Chan eil càil ann coltach ri buntàta air am fàs anns an eilean. Agus tha mi a' faicinn, tha uinnean aca cuideachd air an fhàs ann a sheo nam briosgaidean. Seall orra sin. Tha mi a' dol a thoirt leam dà bhaga. Abair àite iongantach a th' agam air an Stàrsaich. Tha e cho math a dhol dhachaigh gus an toradh ionadail blasta seo a chur gu feum.